Nuni ččuren d anezgum. Kečči teččureḍ d amezgun. Aha, sedhu-ten ad ttaḍsan. Ali s ufella usayes, win yellan yuyes. Ttxil, err-as-d asirem. Wicqa, ma sqewjec, yak taẓuri teɛwej, deg-s ur d-teǧǧi kra. Iwi, uɣal-asen d tiferǧiwin, teddu ǧellib ak-ssawalen anaẓur. Ma d-tɛeddiḍ deg ubrid, ɣur-k ad ttwehhin, wihin d taẓuri yeččur. Ma tebɣiḍ ad tɛejbeḍ i teḥdayin, aru tizlatin, tayri, semmi-yas l'amour, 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 l'amour. Issin ad teddmeḍ snitra, di tmersiwt-ik ur stehzay ara akken d acennay ad d-tbineḍ. Yal lḥiḍ lesq-as tteswira, ccna-k deg-s i yella, ma tcebḥeḍ ad tɛejbeḍ. Ur qerreḥ allaɣ-ik deg isefra, serwet akken i k-yehwa, ayen i d-tenniḍ tɛeddaḍ. Maca ili-k kan d abugus, sɛu ul ur nettḥus, taẓuri d tanzut i tuɣal. Dewwer di tammast yekk-huz, idles ur tesṭuqqut, ad k-d-uɣalent akk d iṣurdiyen. Hmej di ccna-k am uṭarus, sseglaf mebla ḥebbus, tasut-ak aṭas i tbeddel. Nehni sellen kan, kečči cnu kan, anaẓur azal ur t-yesɛi. Nekk neɣ wid i yi-yecban, di leɛnaya-k ur ɣ-ttɛanad, nsemma-yas lemri n tmetti. Kkset-as ɛeryan i wawal, ɣef tutlayt ur nettmeslay, settu-yaɣ aqdim-nni. Wicqa, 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 wicqa seg-s i d-yekk umaynut. Tikwal ula d tafsut i tt-ittcemmiten d ijeǧǧigen. Ɣef waddag srafgen yifrax, s werǧeǧǧin-at teclax, qquren iẓuran n isefra. Leqbaḥa tezdeɣ ilsawen, s tẓuri smussusen, ay inaẓuren, tasusmi, tasusmi. Ǧǧet abrid i yibugusen-ayi, ǧǧet abrid i yibenpulen-ayi, ǧǧet abrid i yicebḥanen-ayi, ǧǧet abrid i yifuḥanen-ayi, ttemɛuqquɣ-d zi-sen nekkini. Ayen kan amek i cennun.